tysiące nazwisk zaczyna się na wielkie A. A jeszcze więcej ginie w mrokach alfabetu. I wszystkie one we wzniosłym natchnieniu drogę zbawienia pędzlem cierpliwie rozjaśniają. A ty może skłamałaś od muchawcu na obrazie Wydaje się kłamstwem, żeby on w oczach utkwił, gdy tam triumfuje niepokalany błękit i purpura i pokraczne hołdy składa wszystko, co żywe. Jak mogłaś nie opowiedzieć mi o wciąż białej lilii, przeczystej lilii, zwiastującej chwałę nawet tutaj? Błogosławieństwo prawdy jest Tobie nieznane, a to, co usłyszałem, musi być objawem szału. Ja jestem z tych, co potrzebuję sprawdzić, cokolwiek z góry dane stanie się obiektem badań. Dlatego na własne oczy chciałem to zobaczyć, co tak zwyczajnie od muchawcu ogłosiłaś. I widzę ptaka któremu mistrz łaskawie pozwolił bezpiecznie przycupnąć na stole w pobliżu świętości. Kto wie, czy okruch jemu przypadkiem przynależny nie jest z jakichś powodów istotą naszej egzystencji. Tło, ono mówi wiele. Ten konny jeździec dokąd tak w oddali gna, gdy łagodne rysy światu spokajają, pod cichym drzewem tych dwoje zakochanych, Dlaczego swoją rozmowę ledwie może wydyszeć? Można ciągnąć, by dalej, Bo siedem gór i siedem rzek, I w chacie mieszkali, i Mieli dwunastu synów i córek dwanaście, I oczywiście zaczynali się na wielkie A, I jeśli mieli szczęście, Spoczęli w cieniach alfabetu. Nie bój się, nie będę dotykał twojego dmuchawca. Bym go nie zbezcześcił już nie mów mi o nim. Wierzę, że jest tam wystarczy mu w kąciku miejsca. I wiem, że tobie wystarczy jego życie. On żyć. Umie.